tangi ana tama ki te kai māna waiho me tiki Ko tā Waka Huia i te rangi nei, he hura ake i ngā kōrero tuku iho mō ngā oriori o mua, me ōna tohutohu nui mō te whakatipu tamariki. Ā kāti, kia whakatewhatewha ake tātou i te pātai, he aha te oriori? Ā, he momo whiti, he momo waiata, he momo aha rānei mō ngā tamariki, ā, te whakataki mai i a rātou ki te ao Māori, ā, i tēnei ao rānei. Ā, rā anō a ngā, nō hea a ia, tōna urutanga mai ki te ao whānui nei, ōna whakapapa, ōna, ōna mātua, ōna tūpuna ko ngaro ki tua ta ārai, me, me ā rātou mahi, tērā pea i roto i ngā oriori nei, e taea tātou te, te kōrero ki ngā tamariki, ā, he tipuna tēnei nōhau, ā, nā, nā tēnei tangata i patu, ā, he, Tēnā pea ka taea koe te whakaea tana mate, tana matenga, ā, engari te oriori, he, he, i roto i a tātou, kāre hoki he tuhinga o ērā wā. Anā, he whakamaumaharatanga ki te ao whānui me tōna tūranga i roto, ā, te, me te huarahi e takahi nei a ia, kei mua i a ia. Ā, e, koira, koira, koira tēnei me te oriori, he mea, he whakahau ki te tamaiti ke, e, ke tū ai, ke takahia ai te ara e, e, i ōna tūpuna, hei tauira mōna, ana, ka pau katoa ngā, ngā hiahia o ā tātou tūpuna i ō rātou tūmanako mō te, mā te tamaiti māna pea i whakarite, ki te kore oti e ngā pakeke te whakarite, ā, ka hoatu, whakarite, Ka hoatungia rātou ki te tamaiti, ki te mokopuna rānei. Arā noa atu ngā oriori a tēnā iwi, a tēnā iwi, me ōna whakamahinga. Horapa katoa te motu ngā, ngā tino oriori o ngā iwi, arā, o Pinepine nō Kahungunu, o tēnei a Pōpō nō Taitanga-a-Māhaki, a ko mātou ko ā tātou kōrero, Ā, me ngā waiata tangi, he ētahi wā ka taea tātou te tangi mō ā tātou tamariki ā oriori nei, aua kei te mōhio koe he nui ngā waiata tangi mō ō tātou tīpuna. Engari te one me te oriori he motuhake, ka taea te waiata i ngā tangihanga, i ngā, i ngā mārena rānei, i aha rānei, nā reira ka mihi au ki ngā tūpuna, ā, ka taea e au i tēnei, te tū i tēnei, te ao o te, te mātāmiro o te ao, te whakahau i te pai, te pārekareka, te aha rānei, te hōhonutanga, te whānuitanga o ā tātou me te oriori e titongia ā tātou mātua tūpuna. Ana, i a au te tamariki ana, ka haere au ki te kura, whakaakongia au ngā whiti a Wordsworth me wai mā, engari kāre au tino matatau i taua wā. E, nō muri kē mai i a au e āhua pakeke ana, Ka kite au, oh, te ātaahua hoki o ēnei whiti. A kaua noa tātou i kōrero mō Wordsworth me Shelley me ā rātou rā, inā kē nō te hōhonutanga o tātou kei roto i ō tātou whiti e tuhia nei a tātou tūpuna, a, a Pine mā, a Nau Mai Hika, a wērā atu, wērā atu e, hei kawe anō i, i te wairua o tō tā ao Māori. Hei ara i takahi atu mō tātou, mō ā tātou tamariki ki te ao kei mua i a rātou. Pōpō e tangi ana I konei tātou ka whakarongo mō tētahi o ngā oriori rongonui o Te Tai Rāwhiti, a Pōpō. I roto i ngā oriori nei, Te, te oriori o Pōpō i waiatengia au, he momo pōhiri tēnā, e tangi ana tama ki te kai māna. Ko tērā mea, e tangi ana tama, waiho me tiki ake i te pou hau ā kai, te, te pō hau ā kai, hei ā mai te pakake ki uta rā. Ana, ka karangatia rātou te pakake, te tohora ki uta, ana ka mirakaingia rātou te, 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 Taua tohora ka whāngai ia ki te pēpi. He mea mīharo tēnā. Ko pau te moe miraka o te kōkā, ana ka mihi mihi rātou ki te te pakake tohora kia ū mai ki uta, kia taea e rātou te te miraka i te miraka hei whāngai ki tā rātou tamaiti. Kei whea mai hoki tēnā, nē, he mīharo tēnā. Kei roto tēnei āpōpō, nā, i ā mai te pakake ki uta rā, hei waiū mō Tama, mō tō tātou tamaiti, te waiū mō. He mīharo rawa atu tēnei mahi a tātou tūpuna me te mea te tohorā, kei te mōhio koe ki te tohorā, nē. Haere mai tō tātou tipuna pai kē ki runga o tohorā, āre, ka kōrero kē te atu, nā kē te karakia i mōhio nei au, hautōtō, hautōtō, ana, ko tā pai kē tēnei, haere mai ana runga tohorā. Nā reira, he mōkai te tohorā ki a tāua ki te Māori, whakawhāngai i a tātou tamariki te tohorā ki a tāua ki te Māori, me ērā atu āhuatanga katoa. Anā kē te kōrero mō Tinirau me tana tohorā, ā, Nā, hei kawe i a tātou i te moana, kei whea kē mai hoki tērā, pai kē te ki te haere ki te runga waka. Nā reira, koirā ngā, ngā, ngā hōhonutanga o te, o ngā, o, o ngā oriori nei. Kei roto ētahi kupu, rārangi kupu e takoto ana. Kia āta titiro koe, oh, ka pā mai ki a koe, oh, ka rawe, ka hōhonu te mīharo o ā tātou tūpuna, ana, tēnā me te, kia, you know, karanga ki te pakake ki uta, hei, hei waiū mō Tama, ka mau te wehi o tēnā kōrero. Āe, ko tēnā oriori i akona mātou i te wā tamariki ana mātou i te kura o Hiruhārama, ka rongo au i tēnā tīmata mai i a mātou tamariki ana. Me taku mōhio, Koina te mahi o ngā iwi i haramai i a rātou e hāereere haere ana ki te whakataki atu ki ētahi atu iwi, te huihui rānei ki tētahi, ka waihongia rātou ērā momo taonga hei, hei mea, hei koha mō tō rātou, hei whakamaumaharatanga rātou, rānei mō rātou, mō tō rātou haerenga ki taua wāhi. Ana ka mauri e rātou taua mea, ana ka waiho ki kona, ana ka mauri e rātou te ahi nō te wā kāinga. Koina ngā mea ātaahua o tātou mātua tūpuna i ō rā wā. I ērā wā, ngā mahi whakawhitiwhiti waiata tangi, pepeha rānei, koina. He ātaahua tēnā tikanga ki a nei. Mīharo tonu, mīharo tonu ki ngā tikanga tātou mātua tūpuna e kawea nei e ngā whakamaumaharatanga i tō rātou haerenga hokinga atu. Nō te whānautanga mai o tā māua tamaiti tuatahi ki te ao nei, ka tūpono māua ko taku hoa rangatira ki ngā rangahau a te mātanga oriori a Amster Reedy, e whakahāngai ana i ngā oriori o mua hei tāhuhu whakatipu tamariki i ēnei rā. E whai ake nei, ka āta titiro tātou ki ngā whiti e waru o te oriori mō Tūteremoana. Nau mai e tama ki a mihi atu au i haramai ra koe i te kunenga mai o te tangata. He rawe te uriuri ki te, ki ērā mahi, ā, e takitakina i te wā e whānau tamariki ana. Ā, tēnei o ngā waiata, o ngā oriori nei, He noa nō te Wairarapa, nō roto i nā te nau mai hika kia mihi atu, i haere mai rā koe te kunenga mai o te tangata. Ko ngā kupu tuatahi tērā o te, o tēnā oriori. Nau mai hika kia mihi atu, i haere mai rā koe te kunenga mai o te tangata, you know. E rite ki te pōhiri, nā reira ka karangatia tēnei whiti, tērā whiti, te whiti tuatahi, ā, he pōhiri ki te tamaiti, ki te ao i te wā e whakawhānaungia ana. Nā, ka takitakina i te wā e haere atu koe ki te, ki te, te āwhina i ngā takatāpūhi, ngā midwives o roto i te hōhipera, ā, koina, nau mai e tama kia mihi atu, nau mai e hika kia mihi atu i haere mai rā koe te kunenga mai o te tangata. i roto i te āhuru mōwai ka taka te pae huaki pouri ana i te wā e, e, you know, koira, e, he, he ātaahua tonu ērā tikanga nō te mea ka rongo tonu te, te, te tamaiti. Ehara i te mea e tatari rānō kia whakawhānau te tamaiti. I te wā e hapū ana te wahine, kua haere au ki te wahine, ā, waiata i aua waiata ana, ka rongo tonu koe te pēpi e whanawhana mai nei i roto i tana puku. He ātaahua tēnā mea ko ua rongo noa atu i te 10 tau ki muri nei, 15 tau pea ki muri nei, arā ngā wāhine i haere atu au, i haramai, i pōhiritia rātou ki au kia haere au ki te te whānautanga mai o tā rātou pēpi, ki tērā takiwā, ki tērā takiwā, e, ā, ana ka rongo tonu rātou, e kore warewaretia e rātou, kei a tātou a tātou tikanga, kei te Māori ake a tātou tikanga ake mō te whakawhānau tamariki i ki te ao nei, ā, ā, koira tētahi o ngā oriori whānui, ko te ori mō Tutere Moana. Koina tana Nau mai e tama kia mihi atu, haere mai rā koe te konenga mai o te tangata i roto i te āhuru mōwai ka taka te paeoha ki Pouri, ko te whare hangahanga tēnā o Tāne nui a Rangi te one kura waka i tātai ai te puhi ariki, te hiringa matua, te hiringa tipua, te hiringa tawhitorangi, ka karapinepine te pūtoto ki roto i te whare wāhiawa ka whakawhetū tama i a ia. Ko Rui te pūkenga, ko Rui te horahora. Ka hōkai tama i a ia, ko ia hōkai rauru nui, hōkai rauru whiwhi, hōkai rauru maru ai tū. Ka māro tama i a ia te namunamu ki te taiao, ka kōkiri tama i te ao i te ao tūroa e tama e i. Nā, ko tōna tikanga kia whānau mai te tamaiti, ka kore koe, ka tuaruatia koe ngā tera o ngā whiti, ā, o te whiti tuarua rānei, nā haere pērā tonu ake. He nui, e waru hoki ngā whiti o tēnā. Engari, he āwhina tēnei i te wahine e whānau ana. Ā, ehara i te mea kata, engari he mea, i a au e mea ana i te, e āwhina ana i tētahi wahine i te whakawhānau i tana tamaiti, ka mutu taku, ā, taku me takitaki te kari, ko, kei te pau katoa aku, aku hau. Ka, kāre i rongo, kāre te wahine i rongo, kei te kare, te, te mea ngā, kei te aki ngā, ngā, ngā nēhi, you know, kia kaha, kia kaha, arā, ka mutu taku me kī mai te, te, te wahine whakawhānau, ah, keep going with the karakia, keep going with the karakia. Oh, no, haere tonu i aku karakia. I reira ka moe au, oh, he mea nui tēnei me te karakia, hei, hei uru ki roto i te hinengaro te, te, te wahine whānau tamariki ana. Nā reira, koira tētahi i aku wheako i te wā i au e mahi ana tēnei mahi. Te ātaahua hoki o ā tātou tikanga. Kōrero atu hoki te tētahi tikanga ātaahua kē atu i te pōhiri mai i ā tātou tamariki i te kōkā, tēnei ao, ā, me te tapahi i tana pito e aha rānei, me ngā tikanga e haere ana ki te taha. Nē. Kei whea mai tērā i tēnei wā, engari ehara i te mea o neherā. Nō tēnei wā tonu ērā, kei te mahia tonu tērā mahi. Ka haere au ki te āwhina i ngā take, ehara i te mea i te kōrero tātou mō ngā wā o mua, nē, nō, nō tēnei wā tonu. Engari i te mua kei haere ki mua i a tātou, e, tēnei te kōrero te, o, i taku kōrero ki te inga, it's not how far back you go in your culture, it's how far forward you take it. Me, māhau tēnei whakamāori. Māhau tēnei whakamāori, nē. Ko kōrero u tēnā kōrero horapa i te ao, i Aotearoa nei, i rā wāhi rānei, ehara i te mea hoki whakamuri, e haere whakamua tonu, nē. Haramai e tama whakaputa i a koe ki runga te tūranga matua Marama te ata i Ururangi Marama te ata i taketake nui o rangi Ka whakawhenua ngā hiringa i konei e tama e. I hāngai tā te kīrongo i te, te whiti tuarua, ā, haramai, whakaputa i a koe ki te tūranga matua, ka tangohia mai ā-wairua te tamaiti nei i tōna, i tōna, i ōna mātua, ana ka whakarerea tōna, ōna whakaaro ki ngā rangi tūhāhā ki a Ranginui rāua ko ngā atua o te rangi. He aha tēnā, kia mōhio ai ki tāua te ao Māori ko te mea nui ki a tāua ko te wairua o te tangata. Arā atu a Tāne, a Tāwhirimātea, a Tangaroa mā e hurihuri haere i runga rā, i te ao tukupū, ana ka tā mauria te tamaiti ki tōna, ōna tūpuna, o ērā momo, me kī ērā momo e mea kei a rātou, e puritia ana rātou, ngā pūkenga i aua wā, nē, ngā pūkenga. Ko ērā, kāti noa ka whānau mai te ao, ana, ka kawea ai ki te wai ao, te, te ao, te ao wairua i te, i te ao tukupū, e kīia nei te ao tukupū, universe. Kāri i tino roa i reira, ka kite mai i ōna tūpuna i reira, ā, ū, ko tēnā kei te mahi āna mahi, ko tērā kei te mahi āna mahi, ā, awe ake, awe ake. Na ka whakahokia mai ai, ā, ki te ao, te ao tonu e noho nei tātou.